Televidente oyente di Energia Vision, nos a sigui labora pa bo ta bon informa. Nos a para dilanti di Fundacion Mariadal, cu ta e hospital aki na Boneiru. Tin biashonan nos no ta para ketu na cosnan, pero nos kier a trece algo pa dilanti. Awe ta Dia Mundial di Donantenan di Sanger. Hospital di Boneiru no tin un banco di sanger, loke nos ta bisa bloedbank, na Corsou si y na Aruba tambe. Mayoria sanger ta bini for di Kòrsou dado kaso ku ta rekerí esaki pa Boneiru. Pero nos tin ku kòrda si ku e poblashon di Boneiru ta krese i esaki ta rekerí ku dado momentu mester tin un banko di sanger pa Boneiru. No lubidá ku kantidat di aksidentenan a oumentá riba base anual i kosnan por tuma lugá kaminda ku te ora warda p'e sanger bini for di Kòrsou pa Boneiru, algu lamentabel por tuma lugá. Promé ku tur e senarionan aki presentá na mes, un bon konseho lo ta pa sonde e posibilidat pa mas pronto posibel bini ku un banko di sanger aki na Boneiru, pasobra ken sa, un persona ku por ta ta rekerí di haña sanger por ta kada temporada, ku esaki no ta problema pa eñele direktamente aki na Boneiru mes na momentu ku Fundashon Mariadal tin su banko di sanger ku ta algu sumamente importante i alabes tambe esaki ta nifiká ku lo tin personanan ku lo por presentá boluntariamente pa asina depositá nan sanger den e banko di sanger manera ku ta tuma lugá na Kòrsou. Esei pues komo konseho nos lag'é atras lo ta great si pronto Boneiru por disponé tambe di su propio banco di sanger. Esaki tòg nos ta rekordá ariba e dia aki spesial ku ta Dia Mundial di Donantenan di Sanger.